Bubagrani imang, nini mwkhang wng si thung, chini Bubagrani mwktwng, ao ta kwlai si thung, chini Bubagrani imang, nini mwkhang wng si thung. Chini Bubagrani mwktwng. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Greater Tipraland maroknai, maroknai, maroknai. Greater Tipraland maroknai, maroknai, maroknai. Hai khe chuba cholinai, cholinai, cholinai. Hai khe chuba cholinai, cholinai, cholinai. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tiprasa ayuk lokthung, ayuk lokthung. সেখান থেকে আমরা, সেখান থেকে আমরা কোনো জাতির বিরোধী নই, কোনো ধর্মের বিরোধী নই। আমাদের যেটা, আমরা বাস্তবিক 36 Santirbazar KISTC. Tini o lai thanai year chini Swsasito Jila Parishad ADC o Bubagrani netritwe jeta Tipra Motha Sorkar phaimani o. Tini Santirbazar o chini STC ni bono bo jaga o chwng tongthai klao bai 50-50 je majority wngkha. Aboni karono chini oro phai chini sukti chwng mukmaya sohoje bo. Hingke abono tini o chini phain kasa phaimani din Bubagrani asirbad. Joto Tipra Motha, joto Tipra Motha, ani asirbad tini Tipra Motha khe chini Bubagrani jeta Greater Tipraland ni imangno chini Santirbazar ni Tiprasa rok bo kwplwng khenai hingke. Tini o chini Santirbazar o Tipra Mothani TWF rok, YTF, ke block tongnai district, joto TISF, joto songothon laiye Tiprasa rok keha chini Santirbazar general area o himbono chini bang thanga bai kiye chini bwkha tor khe chini bwkha ni thanga mono chini chwng proof rini bai. Chwng asa kheyo bwskang Bidhan Sabha o pho chini Santirbazar o Tipra Mothano chang chang khe chwng khomota twi biye phainai, na chwng keha bai bulainai, na chwng keha bai balainai. Shanti shringkhola babe chwng meeting khenai, misil khenai, rules and regulation no follow khenai, chini law and order no follow khenai, aboni khe Tipra Motha government phainai chini Bubagrani asirbad lai bwskang 2023 ni chini jora Santirbazar siro bo chwngno phainai. Hambai.